Kuri si che-en me jong, che-en en no pu ke pu ma nangli neli than thekthedet. Ye, alam. Te nangli, nangli ta pen la si lu thu le lo ma. Nangli kethek nai abang ke, mane IAS ke pass tang abang ke. Neli pu pe de le, neli kaita kipu lo neli kethek nai abang kali. Muthe. Aron ke nanglipi, nanglipo, nangliphusar atum ta amahang thekthelang mati ho, Karbi akhei aphan ke lam lun pindeng sunpo jutang lahai kertang aron kethan kang lapu lahelo lason lo kabuche pu. Muthe neli nangarju ke, alam so di, alam so pu kali, alam te donglo, muthe chihek. Je kuri si che-en ri pu Karbi atum kipu. Abinong e Karbi det de. Oh. Akaprek atum ta pu. Kopi apotlo ke pu. Lale neli than kha. Mane kuri si che-en no pu aron abang anta chini la. Kopi apotlo. Nangli chi. Kopi apotlo ke pu. Nangli kuri si che-en no pu aron chini pin la. Te nangli kuri si che-en a pine akertang angthek angthan tha pu mati nangli ningje ke. Oi, lasi lo nangthan non pulo ti neli. Lasi neli ke che-en ta che-en-edetlo ke. Ketok atok nung tok. Kathar kalidet ke neli piso ke. Tok atok nangnelo ti. Tok nangne, tok nangne, nangli hala Assam government pen le order pi amo. Karbi a-custom nangli pen neli si pareng nangpo, Karbi akhei angthek ke, nangli thek nangchor abang te. Pareng nangpo, kini tum Sixth Schedule pangtang nangji pu bomlo. Nanglitum ke lake pangtang nangji akam nangklem un thuthe de. Nangklem uthe na, neli ke setar clear lo ke, Sixth Schedule lo ke lata. Servan 31 ta lana bomlo ke, na ser. Lake setar clear ke Sixth Schedule kalidet ke lake, Arnam akam abang ke lake. Pirthe aron kalidet ke lake. Karbi akhei ke Sixth Schedule ta aron atang nangklang lo. Khei ang. Karjong alam lake. Konat pensi nang. Lake Arnam aphan alam labang ke. Konat pensi khei angthek nangklang lo. Arnam aphan kali lake. Ai, choklo to, to nangli ekdom matha thekthedetlo bon ho. Ai, nangli matha thekpiklo. To, to, chorolo, kurvak thu. Chorolo, chorolo, nangliphan ta. To. Matha thekpiklo nangli. Chok, chorolo, la nangli than, nangthan pamelo nangliphan he. De. Kuri si ke che-en no kertang ho. Oi, oi, oi. Ta, kuri. Pamelo te choklo neli ke. Neli ke lake lamklar ke pipelo lake. Nangli ta lamklar si pino. Neli biruddhe nangli hangkong di ti he. Lamklar si pino nangli ta. Lake mo ning hang an, min batai ning hang an lamklar si pino. Ba nangli kesar engdal an an lam e puri noi ho. Kemesen aphan. Nangli riso popo pi pisi, matha thekser abang pisi lam ningje thabaretlo. Neli ke akhei do nangpupe nangliphan. Nangli ta, no, ningkan 30 ke social lo mati, mature lo mati. Hello, ti ajale. Nangji pu leader le. Ajale pu seta nangliphan ke neli novel nangpu li khei pensi bang lason ke chokche pusi nangpu mati nangdin mati nangliphan ke. Lasi nang ke, lasi nang bisar lo mati. Nangli chokche pusi. Karbi Recho nang bisar-etlo, nangli le Karbi Recho apar kethemo abang leader ke ante. Ta laso kabisar si. Karbi Recho, Karbi Recho Harsing Ronghang ahut nang bisarlo batai si. Anke lapen ko Ramsing Ronghang ahut nang bisarlo batai si. Ante, batai hini dam-etlo. Ante non lang. Bang hini ta pulo lake chok pulo. Te la nang bisar-et aphi ke ante non. Ko bile ke chepho ke leader le pulo. Ta ladak ke document along bai tok nangnelo pu alam lo neli pu abang he. Ada lake Assam government ning hang linglo. Ante, mane la government pi manai pu ta kroilo, oya lo bo nangli abang he. Ba government le nangpulote kroikre te upai ave lasi, tumi chesong bare titi lo le. Te, nangli aling le he nelitum abang he, heno pu pusi, heno lo nai jong ni lan velo. Lapu non, nanglitum heno pu baret non. Nangjongdun baret non, de, nanglitum ning hang an nangjongdun tame lo. To. Lale nanglitum arni arni cheklem non, ason kaprek, le akam ave ong de lale klem baret non, nanglitum. Lilo, akhei aphan ne. Neli ke ason kaprek akam ta do. Khei aphan. Lasi laheihui ke lamso nelitum aphan ke lake. Kuri si kachetok lamso. Kachetok ke, avi ke larledet lang ke. Lamso lake. Kuri si kachetok ke lamso lo. Khei atum anta Avi larledet ke, lamso lake. Ta. Avi larledet ke, lam kethe ke. Oh. Karbi Homa song ase. Nangli Shylock, Merchant of Venice kitab ta porhelo bo. Porhelonglo ti lahai ke. Hadak pilo tok. Avi alam si ketok pi, avi alam tok ma tokte. Ta Karbi akhei atum ke, hako pen ta lason ke henolo, penang akur ke mo ta toknolo pusi, kur kapharlo, kur kapharlo, lahai abang le belek le he. Sitame non ason abang ke hem isi kabuche pulo tangte ipinan aphan mane ikur cheponlo athema ihupo iosa ke kur isi bek ke pahupo paosa heno mati. Laso aphan. Henolo, no, henolo. Lasi official chot anat ke, dhap, official record chot anat ke labang ke. Lo official. Amethang le nangcheplangdun kalidet ke. Te. Katharpi kalidet ke la, chale. Ingti Kathar kalidet ke, chethan aling seta. La, la. Official record along si kedo chot ke. Hala ke, India government, Assam government atum angson toklo. Lasi lason chetokdun ongja. Aputhak ta alang ke Bengali pinak lang. Lahelo. Lo, Karbi atum madu api le van seta methang epinan akur ke chipi no. Seta nangli ke, ap-ik nangli. Nelitum be ap-ik te kosonsi ke bisari, nangliphan jongsi nang bisar hai pute kadu ana bisar nangkokpo ke ante. Neliphan abang ke hai. Seta nangli Holiram Terang aphan hai. Puri si chen no pu pulo Karbi atum. Nangli nangthan hekthedet. Te nangthan jirlo mati Karbi akhei atum ke ikur emen ijutang elam. Lilo le lake. Bang kadokave ta pulo le lake. Ante kopi apotsi che-en no pu nangkarju thu nanglang te. Ke neli ke lasi kur isi ke che-en-edetlo mati. Ta kur ba chepon thudet che-endet ateng lo bo. La kur ke pon le pon, seta neli avi ke pon lar-un-edet ke ante. Avi ke larledet ke ante neli. Karbi akhei along laso chokchelo ti. Karbi akhei along laso chokchelo. Karbi akhei chokche kalilo abang ke. La chokchelo ne nangli hala UCC le jasemet nangli protest lo ne. UCC ke protest apor nangli rong te lake nangli neli kadokave akhei si chesong ram ko he. Nangli ta kacharli ta IAS lo, neli kacharli ta inut MA pass abang lo de, lasi nangli ta khei kemesen aphai klem ko. Nangli pass di puli der. Khei kemesen klem nang. Mane UCC nang apor nanglele lang bo nangli kipu. Bang hala sorkar ke puthu-etlo UCC non election haitu te alanglitum, declare po po bang puthu-etlo nangli ke nanglele lang po bo. Koson. Mantulo nangle pon de, mantulo nangle protest po. Ove pharo ta dai Karbi Anglong nangle un-elo. Oh, nanglele bo, langtha. Irthe he nangli non,